Kúndelikli turmısımızda jırtqısh haywanlardıń, iytler hám pıshıqlardıń adamlarǵa jaraqat jetkeriw jaǵdayları kóplep ushırasadı. Eger de adamdı qutırǵan iyt jaraqat jetkerip tislegen bolsa, ol adamdı aqıbeti ólimge alıp keliwshi qutırıw keselligi menen kesellenedi. Bul kesellikti úy sharayatında emlew múmkinshiligi joq. Tek ǵana emlewxanada kesellikke qarsı vakcina salıw jolı menen aman alıp qalıw múmkin. Sonlıqtan da, iyt sizge yamasa jaqınlarıńızǵa jaraqat jetkerse, dárhal emlew-profilaktika mekemelerine kóriniń. Qutırıw keselliginen saqlanıwdıń eń áhmiyetli jolları bul úyde iytlerdi saqlaw tártibine ámel qılıw bolıp esaplanadı. Úyde saqlanatuǵın iytlerge qutırıwǵa qarsı vakcinaciya ótkeriliwi lazım. Iyt veterinariyalıq pasportqa iye bolıwı kerek. Iyt úyde baylanǵan halda saqlanıwı tiyis. Dárwazaǵa iyt barlıǵı haqqında belgi qoyılıwı, iyt kóshege alıp shıǵılǵanda 1,5 metrden uzın bolmaǵan jip hám awız bekitkishler menen alıp shıǵılıwı tiyis. Xalıq jasaw orınlarında qarawsız júrgen iytler bolǵan jaǵdayda aymaqlardaǵı abadanlastırıw basqarmalarındaǵı qarawsız qalǵan iytlerdi tutıw bólimi qánigelerin shaqırıw zárúr. Eger iyt tislep jaraqat jetkerilse, adamdı tislegen iyt veterinariya hám sharwashılıqtı rawajlandırıw bólimi qánigeleri tárepinen kórikten 10 kún dawamında ótkeriliwi shárt. Húrmetli puqaralar, iyt tárepinen jetkerilgen zaqımǵa itibarsız bolmań.